Siluhon dosa ni ama-ama tu binoparna, ro di sudut patoluhon, ro di sudut paupaton, pinoparniaka na sogo roha diau, alai asido rohaku di aka nama ribu-ribu, aka na marholong roha diau, naso mangalausi patiki. Atong rap mangidogogo mahita tu debata, taringot tu patik nai. Ale tu hadebata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tatopo ti madosata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami, Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na sohatu dosan, sitopa nasana adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolo manopoti dosa nami, akan nahula hami, marhite sian pangalausion nami di patikmu. Ima marhite sian tubu-tubu ni rohanami narwai. Nang sian pakatayon nami nasoture. Rodi pangaloin nami dihisap-hisap di rohanami. Natama situtudo hona uhum hami alani dosa nami i. Alai natar sosol bagi do hami nuaeng alani i. Asi maroham di hami aleh Tuhan debata nami. Pardengan bahasa jala para siroha doho, alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Saese sama dosa nami, saluhutna. Jala suruma to di porbadia, tu rohanami be. Asa terbaik kami mangoloi ho, di bagasan hati goran, dohot habadiaon, gabe sahat hami Tuhan nguluan nasora suda, na pinabarga bagam diakkan aporsea, di anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tabege ma baga-baga ni debata, taringot tu hasesani dosata. Para siroha jala pardengan basa do Yahoba, labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibae tu hita hobar tu akka dosata, jala dang dibalosu tu hita hobar tu akka hajahato teta. Songon asini roha ni ama-ama mida akka anakna, asini roha di Yahoba di akka namang kabiari ibana. Hasangapon madi dibata na digijang,
Amin. Hasiro hamu puji Allah manusia di paya soro aku gabe soranganmu ingana rohanami to dewi mangohi bagi duhun nami kami ulami Sairomoti marohaku asaboy gohanua Sai mabar basu namari tesiana ingana rohanabi todibi mangohi Pakiduhun golunami kami ulami Tajahama hatani debata, turpuk ni ari mingguon, natar surat di Yohanes 2, mamukamai sian ayat parjolo sahat rodi ayat 11. Tajahama marsikat sorin. Dungi patoluarihon adong mana marbagas di hutakana na di luat Galilea, jala disima innani Yesus. Jadi dung hurangan anggur nasida, nina ina ni Yesus sima madok ibana, dang adong anggur di nasida, dungi nina ina naima madok akka parhobas, manang dia dohononna tuhamu, baik kamu mah. Dungi nina Yesus mamandok nasida, gohi hamu ma akka gusion aek. Jadi gok situ tuma dibaen. Alai didai indukni akka parhobasi ma aeki naunggabe anggur. Jaladang diboto harorona. Alai holan akka parhobas na manawi aikido umbotosa, gabe di yoma pangolii. Asaima tanda na parjolo, na binain ni Yesus di hutakana na di Galilea, papatarhon hasangapon nai, gabe porsea ma akka sisiana di ibana, ima sahatna. Martua do akka na tumangihon hata ni debata, jala na upeopsa.
tidak kon maha porseao tai, songon na hinay tidak kon idongata sa haporseao di sadok portibion, rap mahitamadok, au porsea di bata Jahuba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon si Maria, nagabe-gabean si Anton di porbadia, andorang sohabubuan, ido tuhata na tumaon na bernit, di panghuman silatus, na matetar paja do ibana di au pinar silang, na tuat tu baratun, na mulak manguru di ay patuluhon, na manaik tu surgo, lauhudul tu siamun di amanai pargogo na sohatu dosani. Disima ibana pay molak sogot. Manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditondi porbadia. Jala adong sada huria na badia. Huria hatupani aka Kristen haka na badia. Dohot tihasane dosa. Dohot tihatay na madok. Mulak mangulu sogot daging ni halak na mate. Dohot tihanguluan na sorasuda. Amin. Titing di minggu paduahon dung Epifanias 10 Januari 2025. Bagian perjolo goar ni minggu. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu paduahon dung Epifanias doho tema saluhut bangso marnida hati goran. Bagian na paduahon danak nasorang. Nah di hari Rabu tanggal 15 Januari 2025 di basa-basa hotu hatta dana bawa di keluarga ni Amatta Sandi Tanu Ijaya Siagian Inata Jessica Epi Borusilaen Ruas ni Huriata nomor register 2024 Nasian Wik Kapernaum hipasdo danaki nang natoras nape bagian na patuluhon paborhaton dohot paujak kon pendeta resot khobar tu surat haputusan ni pucuk pimpinan HKBP taringo tu padita HKBP resot Depok ima pendeta Jackson Sirait STH nagabi padita resot HKBP Cikarang distrik Sapulusia Bekasi dohot pendeta Johnny Sitorus MTH Padita Resort HKBP Raja Wali Distrik Walu DKI Jakarta Raya Nagabe Padita Resort HKBP Depok Domutusi Perjolo di hari Minggu tanggal 2 Februari 2025 maringanan di HKBP Cikarang Distrik Sapulusia Bekasi patu paon nama pangujak konon amang pendeta Jackson Sirait STH nagabe padita HKBP Resort Cikarang Distrik Sapulusia Bekasi. Na paduahon paprohaton amang pendeta Jackson Sirait STH dohot keluarga jala mangujakkon pendeta Johnny Sitorus MTH dohot keluarga nagabe padita Resort di HKBP Depok akan dipatupa di permingguan Arian di hari Minggu tanggal 10 Februari 2027. Napatuluhon susunan panitia bisa sambut boima idaota di lembaran lampiran warta. Bagian napapaton bona tahun perhalado HKBP Depok Sada. Di hari Minggu tanggal 26 Januari 2025 pukul 12 WIB dung sipul permingguan Arian patupaon na do pertanyaan bona tahun HKBP Depok Sada maringanan di gereja. Marhite titingomma hupangido hami tusude perhalado aktif dohot na purna bakti pengurus seksi guru sekolah minggu guru-guru kor pemusik song leader dohot tim multimedia asaro maddohoti pertanyaan ini. Bagian na limahon pertanyaan wik pamuhai.
di hari Rabu tanggal 5 Februari 2025 pukul 10 siawib. Patu paun ni huriatta do pertanyaan pamuhai maringanan di gereja. Pinangido tuganu punguan kor HKBP Depok Sada maddohoti pertanyangani huhut patu begehon edde puji-pujian di pamuhai pertanyangani. Bagian napaonopon ruas nagok. Mamukka sadarion Minggu tanggal 12 Januari 2025 gabe ruas nagok di HKBP Depok Sada ima keluarga Niamata Darmanto Marpaung Inata Endang Setianti Rap Sada Yanakon Inganan Nasida Perum Arsip Nasional Mampang nomor register 2024 termasuk tu Wik Judea. Nah bagian ponopon titing nasujinahahon dohot berita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinarade ni huria merhite uyawik pertanyaan B. Songonima titing masa di huriatta di bagasan mingguon saya di pasu-pasu tuhat tamai tahu sangap di guarna.
debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohut pikiran munabe. Ibagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marihita salhutna manginang. Selamat hari Minggu marihita salhutna. Alau dope hami mertiki di Huriata HKP Depok sadaun. Nani ringgam marah hami patadahud diri nami. Lalai dok bahasa Indonesia hata sangonon tak kenal maka tak sayang. Lani ya hami pendeta Marnalawili Silitonga sarjana teologi. Nah walapami ima inang nauli lagu ma boru simangusong. Jala nungari patulemehon di batari hami sadada nak boru. Jala tibagas tikyope hami pai mahon todong. Ima anak napaduahon. Kutanami di Sipahutar ay nauli 2 onatuka. Jonok tu pangaribuan, jonok tu si borong-borong. Jala dainang pangitu baru si majutak. Merdauk nomor 10, sian sialugo, si marhopa. Da inang si matua baru si matupang. Asal sian siatar. Imajora partina data maginang yahami marhobas sorry di persiapan Huria Arko. Mula baju pak kita di Arko manangna di Indomaret, Jalpamaret, dohot di akana asing, bamar sisa pak kita manginang teh. Om mahami pendeta Silitonga nama kubasi di persiapan Huria Arko. Orang semadita manginang saat mahita Tuhatan di debata di minggu ta sedarion ima minggu paduahon dung Epifanias. Petar surat do di panurirang Jesaya bidu 62 mabuka sana sada sahatu ayat 5. Hujahama di tengah-tengah paiti hutamuma amanginang di bagasan rohamu. Om manidok desi. Baga-baga haluaun di Sion. Ala ni Sion dang terbahin au sip. Jala ala ni Jerusalem dang olo au popoman. Paima binsar hati koranna songon sodang ni matani hari. Jala hatuauna songon sulu-sulu namar si gorgor. Jadi idau ni akabangso perbegu mahati koram. Jala saluhut akaraja hamuliommu. Jala ikon margowarhon gowar nai baru ho. Si pabuaon ni pamangan ni Jahoba. Jadi gabe tuppal hamuliau maho di tangan ni Jahoba. Jala tuppal harajaun di tangan ni Debatam. Dang begowaron ni halakko na tinadikon. Jala dang bedohonon na tutanom. Halongonan ai goaron namaho hasoloan ni rohaku do ibana jala tanomi nau marharajau doho ai lomodo rohani Jahoba mida ho jala marharajaan tanomi ai songon rikot ni doli-doli mangaririt namar baju songonido rikot ni akka anakmu mangaluluiho. Jala songon las ni roha ni panguli midana ni ulina. Songon ido las ni roha ni Debatam midaho. Ido yang gusahatna amanginang. Damang dainang na holongan di bagas Yesus Kristus. Dangadong namar sakap sada pejol maun sorang di pertibion. Dangadong na boto sakap na tubuh hita di pertibion. Alani isi dona manakapi hita tubuh di pertibion. Isi dona manakapi hita sorang di pertibion. Ima debata. Alani marhite naung disakapan di debata hita di pertibion.
na ikod do hita seturut sa pangaluyon tu na manakapi ima debata. Dang pikirat tabi, dang gugut tabi, dang pengetahuan tabi, alai seguru na marsakapi ima debata. Bohado carana amanginang, songon tadupi nuaing, na yadupi ni bangsa Israel di Turpuktau. Ima proses pembuangan nasida, naso merdeka nasida di Babel. Buado cara ni nasida memuji debata. Buado cara ni nasida dinalahu mempertahankan haporsyonna. Gagwarrape di habuangan. Buado cara ni nasida marlas roha. Buado cara ni nasida martangiang, marsiranggut di haporsyonna, margogo. Bahkan nadong di si ima hula pedilian ratapan manang tangis do. Jaladung neng disakapi di bata neng haruar nasida sian habuangan Babeli. Ternyata hutani nasida pe nunga mangalengse. Nunga gabi hutan. Nunga gabi halongangan. Ima hutani nasida ima Jerusalem. Hancur be suci jabu nasida pe nunga hancur. Nakin sian penderitaan nasida di hawangan Babel dang adong kehidupan. Neng haruar nasida di bayat di bata tu Jerusalem neng mulak nasida luat nasida pe nunga hancur. Luat nasida pe dang adong pe heberuon, dang adong pe sodang alai hagula pun nama. Mulut tabereng nuai ngamanginang film adong gempa na luar biasa, adong hagula pun songoni ma keadaan ni hutai. Dang adong di si kehidupan, na adong di si ima hagulapun, na adong di si ima kepunahan, gulap sudah hutai dang adong be menang naha di si. Waduh cara ni nasida laho mar hato poton de bata di perdalanan ninguluna, nakin nasida di bagasan habuangan tong tersiksa, haruar nasida sen habuangan Babeli tong dang adong jabu-jabuna, dang adong inganan ni nasida. Ujung nak kemanginang di situasi sesangonon, penderitaan sesangonon. Gabi muncul ma na memikir ko diri masing-masing. Aladang adong sada pimpin, dang adong sada dinasida, adong nagabi pondasi di perdalanan ninguluna. Mungkin hiado rata alami sesangonon, molong jojot tidak di bagasan penderitaan, dang marna sudah penderitaan ini, dang marna sudah akan haciti, dang marna sudah akan tangisi kita. Dang marna sudah pedeliani setorus ro mangarong ropita sahera dang mengenal waktu penderitaan ini. Buado hita mungkin dang margereja hita raka manginang. Mungkin dang marspakulinga kita ra dijabut tapi mungkin dang tapakulingi beraya nakton sobong mahita dang makuling hita tu anakon ala ni hacitni ala ni jojot ni sitaw ni rotu hita. Ujung nagabe olo mahita sipata topu modum. Dang teratur be perpuruman. Olo matopu hita stres. Olo matopu hita neng tol pamat hita hape dang neng tusi. Olo mahita neng tu pasar hita hape dang neng tusi. Ala memang nunga tung masai gudang persoalan ini penderitaan ini bagasan perdalanan ningolu akka jolma. Alanya kamang kembali mabuse ima ise dona manopahita di Portibio. Molo dang berpondasi hot de bata kita madalan ningulu tahun. Isi mahita, siapakah kita? Kalau bukan Tuhan yang memberikan kehidupan, kalau bukan Tuhan yang memberikan kekuatan kepada kita, hanya Allah. Lalu kembali, songon natoras tu yanakon, songon panguli tu orwanna, molo dang lungun rohani orwan tu panguli i, buado carana. Molo dang lungunan hita jolma na dito panas nakidin, buado carana menjalin hubungan yang dekat. Alani boy madohonot tamarhide turpukona kamanginang unang alani hebeng jo parpudi mei unang jo lani hamorao parpudi mei unang jo alani finish manang na puncak perdalan ni uluta ikosong nona ikon berkasi la ikon sukses unang joloi alai proses di perdalan ni uluta ima jo nanaing tabereng buado hita marproses di nguluon buado hita laho naik tangga-tanggai. So tung do nunga dapot asudi alai dang pir todita. So tung do nunga dapotan kesuksesan
nunga di bagasan hasonanga kita, nunga di bagasan hadenggana kita noaing, alai mangaleo sileono pehita tuhuria, dang tergabar sian permingguatei, dang tergabar sian hapor siotei, dang tergabar sian proses di perdalanan ninguluta. Alanikos sa prosesido hita kamanginang, tua hita nang punya karir, alai nang jenok kita tu debata, parsatok kita dui. Molo penuaing songo-songo do petadai. Molo songono do penwaing perdalanan ninguluta. Proses di debatadwi. Jala di ujung na musye sabar hita. Mar tabadeng do perdalanan ninguluta. Alania manginang di turpukope di paingok do tu hita. Asa unang hatop pita menilai debata songo dia di perdalanan ninguluta. Alai tak bereng ma. Buado debata lahu permudu-mudu hita. Tak bereng mabuhado debata lahu manarihon perdalanan ninguluta. Tung mesai sangat apresiasi do tuau na tua-tua namion. Dang na winoto penai songo dia do opungom madokom moliat itu debata. Apola babui satu senari merminggu. Apola babui naik satu senari minar do peparpakan nasida. Dang na winoto pe songo dia be opungom madokon pasabasan di debata pasahaton menganggukon. Dangalan itu mulu dangalan ho Tuhan. Tung subui doa songonon. Tung pegoda ke penderita persoalan. Alai mengucap syukurlah dalam segala hal. Unang memikiri diri. Lah songonido noaing na dia rupen di bangsa Israel. Aladang dihapor say nasida bede batah. Hape dibuat do nasida tu Jerusalem. Mulu sabar nasida mapertahatun hapor syonda. Selamat do nasida. Mulu sabar nasida lahum wakka porsiai di bata selamat do nasida. Alai ima nekato atok nasida musai mamora. Nekato atok musai nasida padeng gaton bagas corai. Alani tinggal manakin nasina kapan di bata dingulu di bangsa Israel. Sudah membangun bagas corai, sudah membangun udung-udungna, sudah masudi. Gabe adong ba di bangsa Israeli memikir ho diri nasa diri. Adong di bangsa Israeli na melakukan ketidakadilan. Adong di bangsa Israeli na melakukan nasopas di perdalanan ninguluna. Adong mana menindas dok lana asing ujungna ahadona di jalon di bata saat bangsa Israel dan terjadi be amanginang. Suku-suku na yang dihita. Naung isakapan di bata di ngulutau. Nunga terjadi di nguluta manang daw. Nunga sa dia umurtan waing. Nunga songoni godang papenan di debata di ngulutan waing. Do naung tapatupa dinalaho. Asa boy hita mernida mereng. Songon anak ni debata hita. Unakin deni ina nakin luar biasa. Belga tutu papenan di debata. Nuaing dia kuihamuna dia kemangi kainan merhiti siapa kata muna. Di kamu nadui merhiti sian praktek ningulu. Di kamu nadui mulai dok belga tutu pabenan di debata, mulai dok sangoni, mulai dok persoalan. Unang itor merengut-ungut. Unang itor adong kecemburuan sosial. Alai mulai adong madok belga tutu pabenan di debata mulai nindah. Berarti di son terjadi pena masa Tuhan. Dang na puncak nai na hubereng. Alai proses ni perdalanan ni nguluk kudo. Proses ni anak kok kudo. Proses ni keluarga kudo. Ini na hubereng. Alani nakid di epistel tay kamanginang ima perbagasod di kana. Debatado tong marhite anak na Yesus Kristus na patuduhon holong na tu keluarga tabi. Molo dang adong Yesus Kristus na mga palay keluarga tabi mungkin nga gudang ramar sirang. Alani jujur mahita. Molo dang alani Yesus na mangulu asihun ni holong ni rohani Yesus tu tong-tong ni keluarga ta. Mungkin nga dong orang mora do suami kon din ka. Kurang pas, kurang gateng do suami kon apalagi mari kota-kota. Alai buasa bui satu senari hita di jalo akka suami do istri do pe. Ima ala na tubuh do holong di si. Patar holong ni rohani Yesus Kristus tu ketong-tongan ni keluarga. Nakima rumah tangga na perpestei kurang dosi panganon na marhite si minum muse anggur
Alai rodo Yesus manu pagi. Ala dia manginang boy pada honotta na humurang di tonga-tonga ni keluarga dan kita pasti koponi. Alai ima debata. Jala di turpuk tope di dokter domu hubungan ni suami istri. Muludang malungun suami tu istri buano perjadi nau. Ni keluar ma contoh amau tulapo. Keluar ya mak ninna. Oke. Dang isu ku jepi horo dang ninna. Jepi ho mulak dang ninna. So ni manang akai nak tahu. Keluar ya mak les. Jam berapa pulang dang isuku. Alai molo melunggu dope. Contoh keluar ma ama tu kode mang natu dia. Saya di peme jebu. I melungun ni roha. So ni yang nang anakon. Molo saya peme jebu saya lungun saya marku rasai roha pikiran dah. I melungun ni roha. Alai manginang mulu dang adong pilungun ni roha, itong atongan ni keluarga. Si pay maamay, si di pay may anak ko ni. Berarti nga perlu be dipadenggan hubungan sosiali kedekatan ni. So ngoni manang debata, mulu selungur rohat tu debata, dang talului debata, dang saita buan pidirita debata, nga mungkin nga dipertanya hobi. Alania kemanginang na parpu di sa turpuk tahun ima disuruh dohita ahan adong dihita hadirion ketidakadaan tabereng mana jolo hita sangot dia mga langgadong do au jujur nema ala ningiri na yung tanay bitikini si pakutar ya do walang idan ni baby ala na yasdi kan silala do kan diloppa budut to lango ni yasdi pi tangi capur betudodak ang capur tudod ang lango ni deh. Sebelum dicapur do dodak. Pas dia hani kan di hudoni pergejangi mah buat karongi hani malek. Alain wang anak kota nga mangalak tolor. Bahkan nga minum susu terus. Alai buado. Lemurado taatur manang daw. Alani adong do manggurutu na tua-tua dok songonon. Au na jolo mga langgadong do. Ada jolo dang haya minum susu. Alai nuai ko minum susu. Dok mangalak capcay dok nasi. Alai bahasa. Dak songonau. Alani budo hono ta na berjolo di perdalanan ni tau dang alani si pangano. Dang alani si baino. Alai buado hita Allahumma dok muliate. Buado hita mengucap syukur di nadong sinuaingon. Buado hita Allahumma kasabab pun nadong basa-basa ni debata. Dingun tau. Alani naing mahita dibuan tuhanguluan na baru. Dung apala nang dibuat kita dihanguluan na baru nuai berarti mengerti makirata. Unang tapaksa. Unang tatiru dongan. Jadilah keluarga pribadi sendiri. Jadilah diri sendiri. Unang alani jolma berubah hapor serta. Unang alani hamoraun berubah hapor serta. Unang alani sinadongan berubah hapor serta. Alai om mau Tuhan. Utus mau, gai mau, gabe sibuan hati goran, dohot hamuliaw. Alani marhite hita perdalanan ni nguluta manginang song na di jalo di turpukon, ikut do tarida kebenaran dohot kemuliawan di debata di perdalanan ni nguluta. Ikut do tarida. Unang adong nasu tarida. Jala molo nunga tarida nuni tarnok mahita hagaipe depok sada mantap. Hagaipe depok sada sibua pasu-pasu. HKP depok sada sibuan las di roha. Unang andon di tandem haluaran Rusia nahon segerijaun itur berbedai. Haluaran segerijaun marpungu maino markor arong nasala utik itur manggosipi. Langsung ni nuai akka amangina di son nuai haluaran segerijaun itur adong dendam. Jalan na paling nasutar jalot nang di Portibio ima nasubuhi memang apon. Mulhi kita memang apon. Baru cara tahita nang denggan memang apo pehita maul. Alani perjulu mahita memang apon jo. Asabuhi hita pedinggatun gulutau. Alani dinang dohonon marhita terpukon ikut tarida ma ngulu ni akka na porsea. Tu akka na dong di Portibion. Marhite jolma keluarga doh akka sosialta. Amin martang yang mahita. Maulate mari ho Tuhan disudi asidok dengan ibasam.
Dileko di hami minggu paduahon Epifaniason lampatar harajomu marhite anak Yesus Kristus dohot todi naung mian di perdalanan di nami. Tuhan di parsauranon upashatami matuho nasa nami. Asa tetong hami Tuhan malungun rak marsaur rak kadongan nami. Malungun rak marsaur dohot to. Asa terida ma hamuliau dohot hasit tongan di tonga-tonga ni nami. Molo dang taridai Tuhan, dang boydo pihami di dok sihut toko, dang boydo pihami di dok halak Kristen. Alane naikon tarida dui sian akka pakator nami, tarida dui sian akka perdalanan nami, sian pamerengan nami asagabe marhite nang patarho, naing mapatar nuni di perdalanan nami. Tuhan pasu-pasu ma ros ni huriam HKP Depok Sadaun. Astetong marsada, marlas roha, memuji pasangapon warmu abadi. Yakan asinakapan ni huriam pe Tuhan, yaka proses pembangunan, akka pakobasion tonga-tonga ni huriam. Homa na masuk-masuk. Homa Tuhan na mangalehon, pondasi na ringgan. Asaboy tubuh, akka silas ni roha, di pakobasion, di tonga-tonga ni huriamon. Ya karam ulang tahun tabay ma umur di nasida. Lehom ma di nasida pikiran dohot bisuk. Laho mamilang-milangi are nasida. Asalam gabe pasu-pasu nasida. Asalam ararti nasida. Dinang rilehoko umur nagajjangi. Naksong ni Tuhan ulang tahun pardong asarepeon. Hodo Tuhan na mga lehon. Rumah tanggay. Jala hodo na mga padiposon. Ni paluas sama Tuhan ruas mi ganuk marsada-sada. Keluarga ganuk keluarga marlas roha mardame sonang dinalahu madai majalo pasu-pasum ni naung dilehommu di tonga-tonga ni keluarga yuros di huriam yakkan anulan di tangan ni nasida pe Tuhan na toras nang yanakon tuho mau pasatami tabay ni nasida di Tuhan hamorau nadong di portibion tarlumo bima hamorau partodioni asamarolopolop jalamar mulia magwarmu di perdalanan ni ngulunami. Kalau mengasahun anak Yesus Kristus, martangya kami Tuho. Amin. Maret de mahita huta pasah ma pilihatta di bagasan las niroha. Sohe amarujo
Datangnya koma peliata. Ale debata amanami na di punagijang. Hodo hararuan ni salehut selehon-lehon na denggando na solibasa na moliutus. Upasahata ma siyan na nilehomi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu parhasyang hami pilihanon. Pati bulhon harajomu di tengah-tengah ni huriam dohot di portibyon. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam utadahami gudang ni silehon-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di bonogijang, say pinorbadia magwarmo, say Roma harajommo, say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang, lehom matuhami sadarion hangaluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ayo Duna Puna Harajan Tut Agung Rudi Hasanapun Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamahu. Disodakot Tuhan debatama wuhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama wuhina tuho. Jala di pasor madamena tutodim. Madita, selamat hari Minggu Madita salutna.